ekogendia Ense ebesa yago neri yorionde na chichikore basigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na Ense Fridah Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gosigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabona ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo togochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito nabo igo togochigutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo togukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyicha mambia Ndizi TV. Mbia mwana wasano manche mulia wegetaseni kia Ndizi TV ne mambingia na indengo kuarigania unaleli tukoria Friday astoko mera na imeyo morobele bwense yobonchereria na Ense Fridah Kerubo inyoro manche mulia nigo atikeira matuko kianda oka tabetogo soa ase esugukwenene nametabange nga mbaga nyerete esugukwenene kolendo manche mulia totara soa ase esugukwe ntoka nete kwemanya ase sekta yobo bonchereri na kyo bokoreri bogenderete koba achinga kitoro che Safaricom yaberege kobeka emirobiri ya bene asokwene kimna chi customer ngo ne kichire obokoreri obuya asamatuko alebosio ekero kurigereria Central Bank of Kenya yabage kolingolia abantu bagutumika transactions omuntu guchia somuntu nigo chibesia beri chiko tumekwa korwa emilioni 150 nomo na ibere chine chi transaction chabere chigokorekana gwetera M-Pesa akorende omo CEO o Safaricom nigabaga koene kibuna nachikobeka emirobiri ya bene sokone kimna ngororo byaro bugima bw'abantu ntwanyoranga uchumi ya Kenya akurwa so mwaka wa olio corona ebintu mbya babigo samba na mono embono igabune serikali ya Kenya kwanza yasoa abintu mbira babikoira na nomo kolendo mancho muligereria ndete kukumanyanga litukolia lero ntochikoligereria kurumi yake ya maiga na ki uchumi ya bete ngiye achetege gasalika ngikiagerte uchumi ya Kenya ekabage kuira na magega kero mancho muligererio koligeranga sekta yobosombi mutinyo yiga December na libwenete gotwara lisamura ne sekta yobosombi emibagani nabo igasiduka kiri chikoni ibintu bya Christmas ekegero meto mancho muligeria chi holidays nyinge ngonyorora abantu bagutara guche chinsemo nabo monta gutara ni familia yayo guche chinsemo chia Mombasa chikwego kiororo igo abantu bemibagani abantu be sekta yobosombi n'ibintu mbirororo biguchibya tumikwa chinga kisiri chi holiday mancho mulindete kumanyanga ekero ki holiday mono yiga ya December alioko nyara chinyangi chinyinge chigokorekana igo abantu bali bechi chief chokoro sindagera alioko nyoranga bono naliba kwaliganirwa abantu bali bwate chiema emibagani emia bono igana lyo abantu babwenete kutwara lisamura kondo manchi mulindete ngoboli una uchumi ya Kenya yabereke gokonga iga chisekte chiga chionsi chabenga kichabere chigokora imirimo yabo ikyagera kero kuligeria ibintu byachire gesara magori atirete guchigura kero kuligeria mafuta ye chigali nigo akoene kigwasekerengo kegoro kondo manchi muliyeli tukulia rero ando chikoligereria ngikiagerete uchumi ya Kenya ikabage kuira nanse mbaka bono igetaranyara kobage kuirana nonya ne serikali giyaliete iranga kego so ubugambi ne chikoene kinga uchumi ya Kenya ngoiranire buna yarenge kondo manchi muligeria ayonsi ningomanye imeyo morobeli bwense yoboncherere inyora asinsemo chichi mitandao asinsemo ya Facebook nabagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube nabagotonyara gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabagotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke Kolendo mwanchi muri karansa oike
elinde tusanga sobwamo kon togo chake buna nago tebinga Safaricom ase koragwa no mo CEO Peter Ndegwa niwe yaberege kwene kinga mbachi kwene kinga aba koleri go sabantu bali bagutumika chileni cha Safaricom ngochi bare konyora obukoleri obuyagwetani obuiga bwabere bakonyora asinchira kiye ngonyarole nga ngotumikore line yago ya Safaricom gokora chi transaction ngorusi ole chibesa korwa ebengi sikuizo metamangana bere digital ngotumokero chibengi wakore transaction kurwa sebengi wa deposit chibesa kwa withdraw chibesa kurwa bengi gocha same pesa yago gose gwatomero omuntu chibesa kurwa mpesa gocha same pesa ndi gocha se line yae wetere line tu ya Safaricom gose kwa deposit chibesa gocha sebengi wetere sim yago yakoboko tati lazima ogenda sebengi ochikobange line elindo nyara ko bagokoyo goko deposit chibesa igo bindo squeeze Kenya yigabuna torochi go sengi mabuna torochi binto niko bigendete ko ba digital igo Safaricom ya erule ase omwaka ogocha bona tochi waso omwaka omuya nama tukamake sana atigirito chake omwaka o 2023 igo Safaricom erumete yatwalira maroro ya chira ale tutanganirite mutu ekane kinga obokoreri bwabo mbochikobo boronge korwa se chi transaction korwa sevengi ochi access mpesa niko babere bako ira ni charges inse chi transaction chiri kwale koko nachu wanegani go chiabere chiko ba reduced wetera sekerengo gya 61% ande karukoliye korwa ase mpesa guchia ase bengi niko kyabere ko ba yeko ira ni gunse wetera a percentage ya 47% omanchu muri elia bali mabwate chi pay bill bali mabwate mpesa bali mabakora chi transaction manyanga next year ebintongo smile bire eyo kine kerenga giaye omo CEO Safaricom Peter Ndegwa singinchane kiringa obokoleri obuye bwabere bogokorekana asensemo ya Safaricom nande ni gataite kwororoberia ba Kenya kolengana na uchumi ya Kenya buna yakonyere inere merubirio abere gakobika bene mwancho muri bana nago tebi kero e holiday yere sector yobosombi bandongo tara bali chinsemo ekegero konyaranga December na lichiama te chinyinge chikomerana na yokonyara batete gosanga so ama omuntu ati mugite kurwa segasi omerani ne familia yemba bwene tabagende out bego ki mebagani ne wenerete nere barosi no ndage bono baratika kuri ndagireri yakarosiri gunyumba ande sayo mete bono chingoko bali batugite chingoko bali batugite chiombe bali batugite nonya ne chinsu mate chinsu ngo tuguchira umuntu manje muri yago baki chinsu ngo tuguchire mbaroro bago tugachinsu ona igana liba bweneta go tuara lisamura ekaro kurigereria abantu bano naliba bweneta baira na actually risabo bashereke imiyiga gonyororo muyiga bwinyangi gonyorora abantu ngo chibale iburu bono nali imiyige bwatete Ense birero mbirororo omanche murigere bono ase sector yobosombi bono igana libwenete tuare lisamura kero kurigere buna bono orogongo rwa Gusii ando mabweneta bar kuruchi county baira nenga ete umbanto ngosoka bali kuchi county bachikwirigeri bono igana libwenete baira nenga elinde basange ne chiamate chiabo hono mancho murigere sector yobosombi yabereke gutwara umuchando noro yoyo okina kweli goliria mafuta bono iga ekero kotarira abagokora matatu gwesa bakogende chigari nigo babere bakwimurungania sama tukamange kyagera mafuta abere gakoreto muchando iyo kogeranga no muntu ekero kuri na uchumi ya Kenya bunere no muntu ganite kotara gochia sigete okonyaranga tabwati ko bwa ko gotara atanga chibese chingo tumika bone gabune fare ya kinire oroche bono buna koru Nairobi bono ye fare nigere 1200 ekero gotara ototebe no bwate family yago muri abantu batano 1200 n'abantu batano nabego kobera kongo mete bono abantu bange konyoranga batigire chitauni round ye Christmas yo konyora akoranga ni chitauni bakuriera andoro chumwanchu murigereri asla fandi ya chete by the way asla fandi kero gusanga n'abawunchereria abamatatu gose sector yobosombi nigo bakoreranga tera bakonya kingima ekegere serikali bwente bekemerobiri abena soko ene kinga sector yobosombi actually sector yobosombi nere egetekyo mogongo ase boncherira bonde bwansi gose ase uchumi ya Kenya kego salika ebinto byansi byasalikire ekegere binto mbibwenete bisuke koru asensemeyemo uchia sase Ense yende ekero kurigerera ebinto biritoko oda korwa chinse chiri cheisiko ngibigo toikera ase Ense ya Kenya wetera sector yobosombi
na batumika chindege na batumika chimeli abo bado no bosombi kero kurigereria yes bikira sensemo ya Kenya bikira somo chulio Nairobi abantu barasorogongo Gusii abantu barase county ya Narok abantu barase county ya Homa Bay ngaki bakonyora ebintu bire wetera obosombi igo ekero amafuta akinire liguri kiregento o expect yaro kiregento gikinire liguri gesa mafuta agakinite okware konyoranga no ne chifea abana baroro bagosoma no ina se chinsemo chiriche boarding okonyoranga umoiboli era bangeto mwana wae gakwende skuru umutomeire fea maite fea Gusii 200 kumuikinga kwanyora abana bange bakaba stranded sana kero basigete chiskuru nabono iga bado sekta yo bosombi tera onjori twarara ange chintunde iberiga amafuta ako ba reduced by 1 shilling ngachanganya romo ometa bantu mubate gwakabale chisabu sana montaga chaka gateba kesabu nga muraibu Ense Dr. William Ruto achake kwa reduce amafuta shilingi yemo ase miake 5 arasobogambe kagwikira achikoira ni ase entundeli ya Mwai Kibaki asa mafuta talinge 117 shillings eyu ngane kera reduce 1 shilling kera lituko kero Gusii tebe sikere umutinya se miake 5 nali igonte bi mwanchi muligire shilingi yemo ebege ko punguza Gusii mafuta kago abeka go punguza gwetere shilingi yemo ase miake 5 nali to chikoira na ase entundeli ya Mwai Kibaki eyo era toire emiake menge eyo era gere binte binge bibe bigosalika ase Ense ya Kenya toire nebona sorogongorwa Gusii sekta yo bosombi na kibono yego parade actually kero natalete asungu chobosongo egari ya Nyamira Express yabwate bantu abwirwete kurwa somu chyo Nairobi kana lego sanga ne chintereba anene monekero nakwanite no munya Kerubo otenenerete obosombi asomu chobosongo nigale kweranga bono igo bosombi emiyake ya maiga na tuwa manyete nga December kegoika na toye ametienye gatire kini December na bakonyora toko rikaba no ena abantu bali bagurete chigari bali babwate chikampuni omete chimatatu gose chigari chibasi okonyoranga ne chikampuni chibwate chigari echo igo no ena abanyene bono iga ebago counter sare nene korendeka naliko sangana baro na babeta bakolera bagateba bono iga uchumi ya Kenya yakonyire eyagerira abantu bono mbali go chigo travel abantu batebire kale story yatutumike chibese chitogole suguku yaito tokare kitoragere kiagera chibesa chiatire nawe mbarabu ase sekte yo bosombi nawe barabu basinye tu commentary goli ndo mwanchi muliete yango tusange na barabu toigwe na kibakorera asa maleta ngoro kwera stasi ogembo chekonde manager kwiki basi chikali chikwenda Nairobi nango kwanda igoro yo bosombi ni fact ko rumuna tale omutinyo chaka tale 1 3 4 5 biashara byabere Ense sababu abantu ba ko Nairobi bagocha Gusii iga abantu mbaye bago safiri chikali chikwe kaka chiabera kali ara no Ense 2 3 ya mwa akasonga tuko chi Nairobi ege ntonda atebe ase Saudi biashara bya kongire tima tinga ngakie serikali ranyare gotokonye sababu ni fact yeta mekuye no ina maguta sababu gali ko Nairobi ya cha ikaga genchirate ye konyora pesa chukwirana na Nairobi ko Nairobi gocha egali ere 25 karo kali kirete sababu yo konyoranga egali ni fact chikali chigutara para buso so nangosa banaende abantu baito bali bagosafiri ko Nairobi bagocha abantu bagoika botuko gaiga in fact onde bwensi yo gosafiri tema ko irenda kaba manyanga asore tema ko ibeka sare save because tutake to Mario gina ande stage to mago sekero kende ngamonto to chagi go sekende kiabe ase Saudi tutaita abantu baito bali Nairobi buya mesigo ya beke buya bagende Christmas no bororo ega nande bagocha gosafiri na twekero ngakire getoko barimo kiguruga tonyora ngambare save nonye na abana bari abake babungere school bago tare town ngaiga onde bwensi oro moibori stage tigata mekorire ryara na kio mwana oyo igasare oyo bago kwana nere ni montoki no monto gosario mwana ntokocha kwanye serikali nganere gocha gotorobereri gosa abana baito gosotobekera security ayo moibori orega ore town ngaiga tema korire ryoro nga in fact onde bwensi ogwete gose mwanafunzi onde bwensi okorora under 18 tema komubekera security in fact ya nabanga ni gombi ya muno
egento gekokera chikaso machitayo in fact ukamenera ororo naende kwerende sira basi ya chenjo maiteriri December ba chiskule chiakabungiru chiabungo mutinyoka na yonane December lakini bona ige binte bimbe gete sibasirika gachenji okanyora nga amatuku bade mitenye makaiga skulu chiabungiru ebintu bigakorekana lakini bona iga in fact bona yana lipiko chikwera na bya because muna bona chano eligo chako chaka ali amangana ko chakwenda kuya in fact ngorona ya gareta mangana ya gacha ko bengeche muna bona isokolero nyamire iga in fact tebuati bana nana beko anda munere ge ake pura paka Nairobi igo pakeyi na ku Nairobi ena chiriko 20% ati oike biashara etoka nga bya Ense no kolemera ni fact no amba ni gabanyene eba kurete biashara mbi bone go chumi ya Kenya nere Ense moneze sababu bona muna bona goroche abana bare siko batagete baragire into abanyene family goroche muna natanga biashara mbi yoga na boko sindali tukoliki maga iga ochonya warenga gento nke yokwira no ena abana kono uiko chumi ebense ese sababu esira basi na hote ya chenche uiko chumi ebense bono onye ko iroberi kororo bono bara iroberi ujagara chano aliega ibintu manya ko babu ntuga ntramenta magori ese sababu monta yoko imuki ngo comment ali guri sababu monta ma korokana gaiga after 1 hour ne chigari chira chikambani hawo kono injirete yora mente liguri sababu monta yoko imuki anya magori ense ko banga commentare igara mente ko chichano ali kara bantu bakorire Christmas egento kira garenganie serikali so anangati ni fakiti matatu nero ebwate serikali ya Kenya ase sauri mangana ya obasombi kadoko boyire libuya no nyina kala chibasi chiko be ku Kenya matatu nero ko be chibasi inga siritu ono etakeira mafuta keigu egere okababona muna teregali kwanda Nairobi puna watu chiko bona yango Nairobi kocha bona ke kachano walingo rugega uchi Nairobi kare ikeire boigo egali kare kwenda Nairobi ego ika Nairobi yi puna bona ngechito chiko soka bosa chikwanda Nairobi chachi koimoki egere karo no nyene kare sabu yegwaku yatoka nga mafuta ya iga at least ebesa ngotika lero montereba no nyina monyana kukaja no ene chiri bubere at least yatoka nga na kiegente kingwamba kere ko sound iko ko ikama serikali yangu anja etoyereria mafuta Justice Moseti njemi asamalieta Justice Moseti tenomo yo base chigali ga chia kwenda Nairobi lakini bone gento toichane take ntokonge iga sengenjo noro jama kutasale unabona liliko nyama kutaramenta atu akabogore liko ruaeli 1,200 go Nairobi lakini bono iga amaguta amenda tebobeli amaguta arenge lita 8 90 lakini bono igoro chachire 170 160 something na ende bono nalirigo liriranete ense mono zenje bono igo konyora abantu bakorera nonyane gari yakabekire chibese ngakieri bono igateri kobeka bono buna ntu abatangani bechi gari echi ni gotorocho borore kiano ni ntu konyo tu ali chibese lakini bono nchijo bono tu ale koboria serikali yega njale gotokonye tu yereria maguta asengenjo gento kende gionsi bitoko kora bono iga na maguta sengenjo gosabiri nkoro gotumia tole binte binge bigodiri na maguta bono tu ale gosabange serikali yale kwanje tu yereria maguta nabo tu ale konyora bokonyi yake asengenjo bono no ne gari ye ngobeka yarenge chibese chiaye ne kire gari ita ne bwate roni gokonyanga gento ngiya kigo tigaroro na baba nyene chigari mbabwata abana bagosome school waroroje no ategemete tabuga tinjera gokora ngagire ndara akore bono nari gosabanje eso korora buya serikali yari gwanja etoyereria maguta chumi ya Kenya na bere nkongu ya tokongeire mono ikiara bono igo gochikoenda nonya nyumba kwanyorere nkongu sengenjo norojo bosiase bole ono igere nkongu ono timanye tinga serikali neroje re tokonyagu obuyo koiranirinse lakini bona aba bagokora nkuragira bari ngokora bari kiregento roje mbabujo obuyo bobali mboko nyara ko bakonya je bono nare goteba nge serikali yare gwanja
yare konyore njera egotoiyereri kwanza endagera nse sinje endagera ne otokori yatomenta chinguru twamanya gukora kende gionse bono anene mono egento kende ngereke serikali yareta ng'akie asora vandi narigie njera yo gokonya abakenya lakini taratokonya ase ng'encho oroche okwenda kobeka ari bakwa 500 echi oroche nchigokonya ase ng'encho nonyamfurisa kwenda twafurisa omonto kwaegu noendi bubere lakini eyero 500 bono tindo yaroranga netokonya ase ng'encho echallenge nere nsake nabo konyara koirania ase ng'encho onyore chiribu 10 nabo kwenda okora ebiasara ebikera rituko ngokwabire ebesa nabo konyora okoirani lakini tari 500 ekero obwate chibesa chinyinga ake nario orakora obonchereri oirani lakini bona ase 500 oroche nki orakora esencho 500 echi okwenda ogora esukari abana banywe chae chiereigo lakini amatuka ya 14 naganyete oirani okogani kwane gochia serikali inche nare goteba onye bwerure gotokonya buna bona ebesa eyi areta tigatochakere gochakera ribu 10 gotira naende atokerie egento buna obosi esukari nebinto ebinge buna amaguta aya bona agerete tokorera igo Samaria tangurku edwini basire ngangurke gogi so me anyway ya isigoro ya asara fund ntwa konyaka ntwa chandika mono so na mangana mafuta ronamente sana none sibigi bito chandike sana bale wanje serikali ita mafuta na redire shide nyingi so serikali wanja etorore enyaleke kuirania mafuta ya Ense elinde abantu buna intuna bana boda n'abantu bechigali elinde tobitokonya so nara inarukwana uchumi ya Kenya ni nivo lere hiyo uchumi iko juu my friend serikali yetu ituone tuko hali mbaya hata unga sasa watu watukuli tunalala njaa kwa sababu mtu unapata una kazi una pesa so hata serikali yetu ituone sana hata watu wengi tutarudi tukwe wezi kwa sababu hatuna makazi tuko nyumbani hapa watu wengi kazi tulikuwa simama bike tulikuwa tunaendesha drone wamechukua kwa sababu hakuna kazi mafuta kabanda so serikali yetu tuone tafadhali nje nalikuwa sabege enyaleke gotokonya kwa sababu ndo chandegete enyaleke gotorra asara fund anyway yangonyete kwa sababu tunabwata no pesa na kwa kane nyomba Nairobi meta likitengela so nje nanyo tungo freezer ngaibwe elbwe mona 200 na kanete nanyo tebesi kangonya ngakane nyomba mimi waninga ndio nyo waso lakini serikali yetu tigatorole pesa hiyo ni lazima nitarudisha kwa sababu hiyo pesa imeshanisaidia mimi ndio sasa soko nyingine nirudisha pesa yenyewe mchengo kwa ni rabwenge serikali na bego mkelele tambokero kwa sababu hiyo aliamua kusaidia roho safi na hiyo wengine tumeshasaidika na wengine wanasema bado hiyo pesa yesi wasaidia hiyo pesa ni kidogo so serikali yetu iongeze Samaria tangoro kwa Alex Mwamba nanda nje se matatu yeye ndonya zire aro kende nge tokonyara gago no chikongangana koligie besa kende nge nyokonyana no monyana akorora nchiri goika amabutana na bantu baye piga una tokongangane tega koma bone no ebase ka chisukuru ga fani bagosie kalero yase kamambi bono kuturi konyara bantu bagoje bakaba ne chigali echiri sinyingi uchumi ya Kenya bone kana nkongwere none serikali ebune chibese chego tabune chiasara bandi echi ari komendaro nabeka none chiru komio chibuna wataba bana inji bandi eliora akoni njaza Samaria ngoro Vincent mbonge sema iso niliteliana uchumi ya bono igende getangania maguta tomenteire kintu gya kabere ndagere igoro bono abapiri chibesi ya jire igoro amaguta ari igoro abapiri bagusinyuko gutara mangana ara makong ngabiri takuru gosen kenya gose Nyamira chibesa nyokugwe fere igoro agutika kwande sabari ei inere uchumi kintu gya kabere maguta amente tari igoro bobe boni gabanto bante bakorera togo jendagera mahindi oni gebituma 200 okozinyuna ki ile ngango gore bituma ile ngajingo ngotigara muko nakyo wasinyuna kyo okora nabo ojumiere
na kia bantu batari gutarira kanga boni yo ntubwate gari njengo sabe serikali yaito etua jora ya asola ena jora etua rona kia gasi serikali tu anyijora ya asola so kwanja kwae batokonye batobwate si te koirana ndoroje mune mateni ari Kenya na mange baka noje bakuri okwete atigete teni ya Kenya na kia korera na gine na kia ma kwendere Mbia mano sana mwanchi mulgereria abunabu abonchereria ase sekta y'obosombi kuri kaunti ya Kisii tinga kibagendete korera serikali ya Kenya kwanza enyareko bagiye kuiranira igoriria mafutanse elinde na barabu banyareko baba kororobia obokoreri bwabo kundo mwanchi mulgereria nabo igo serikali ya Kenya kwanza negendete kwirubiria asokwane kimna ngochenjire sekta y'obosombi anene mono ekero kuligereria omuwazi Waziri asensemo y'obosombi Kipchumba Murkomen niga imugeti getambukero nabo kubwatarane serikali ya Kenya kwanza ase emyake ya maigatwara sensemeria Western babeire bagusaba naki Kakamega airstrip iranyarako bagekorosiwa kurende serikali yategerete ikiroro kyabo ase ritukoria Jumatano ase baragwete no mokonyi bumurai Ense Rigathi Gachagua oyobete kagubwatarana ni kampuni ya Skyward Express asokwane kimne sekte y'obosombi ngokorekanere gwetera embeo korindo mwanchi muri sekte yo nigerengete gwonchereria uchumi ya Kenya asogokiania amangana rengete bunabona okonyorwa kwebintu gwikira na chinsemo igo mwanchi muri serikali yo nigendete gosira local airline industry kora matuka yo maigani ko tumaite nga monta kurine ndege goche chinsemo chiri jesiko nabona goche chinsemo chicha Qatar Dubai Saudi Arabia kwenda bana igo mwanchi muri na bogutumika endege kurwa sensemo kuru usikuru muchio Nairobi wetera segetige chindege kya Wilson wika ase ensemeri ya Kakamega airstrip igo morobili ino betako wosioli wabene kwende tigato sange na barabwa sensemo yabo tuigwina kibakoerera. We are here today to witness a historic flight to the western part of the country. It's for us who have just come into office, it's a signature of good sign of our economic growth, especially because of the challenges we've had in the recent past. Your Excellency, the Deputy President, in this ministry, our responsibility is to assist you and the President to make sure that we are facilitating movement of goods and services. And it gives me great pleasure to see that there are airlines like Skyward who are thinking ahead by making sure that they establish new routes. Your Excellency, we have plans to ensure that the infrastructure across the country, as you instructed with the President recently in the Cabinet, that we must make sure that as many airstrips as possible are developed across the country to make sure that we ease the movement of our people and make sure that we support our economic sector. The transport sector is a supportive sector, supports the other sectors of the economy by making sure that movement is faster, time taken is shorter, the cost of transport is reduced, and we save more time. Your Excellency, I know that you lived in Kakamega in your earlier life in public service. So this must be also very nostalgic for you. You explained to us there that you just imagine if you were to roll back the years to your time, how much time is saved by going straight to Kakamega airstrip, where the President launched recently, a week ago, the airstrip, and ordered that we must facilitate and support businesses like Skyward. I want to thank you, Captain Mohammed, and your team for always thinking about Kenya, thinking about hustlers, because even the price of
of your ticket from here to Kakamega is really affordable. Paying 6,000 all the way, saving the time you save, is really very important for people, ordinary people. So without much ado, because I don't want to say much, today is time for His Excellency the Deputy President, who is here today to flag off this flight. Your Excellency is a sign of good things. And I believe that with the support of the industry here and the support of ordinary Kenyans and business people in this country is going to witness tremendous growth in the next short, in less than 1 year, you will see the fruits of this hard work that you have put into this nation between you and the President. With the leadership of Western Kenya, the President did instruct his CS to liaise with other stakeholders. The President went out of his way to reach out to Skyward Express to partner with the people of Western Kenya for this service. I want to say that this new policy of continuous engagement is what is going to make things move in this country. The leadership of Western Kenya has been crying for many years. The people of Western Kenya have been crying for many years, but there was nobody to give them an ear. Exactly a week, less than a week after the President listened to them, this is today happening. We want to say that the Kenya Kwanza administration is keen to make it possible to have air transport across the country, to make it easy for people to do business, to open up tourism opportunities, and to enable Kenyans move faster and save time so that they can use that time for other productive issues in the economy. So I want to say, Skyward, Hongera, this is the way to go. We ask you to partner with the government and open up more routes. And the President has instructed the CS, Mukomen, that at the end of our term, we shall have opened commercial flights to every county or the neighboring counties across Kenya to make it easier for Kenyans to do business, to make it easier for domestic tourism to thrive. So we are indeed very, very grateful. As the CS has said, this maiden flight to Kakamega is very nostalgic to me. Many years ago, I was a district officer in Navaholo division in Kakamega, near Mumias, and my family was living in Nairobi, and it took me 6 hours to drive to Kakamega, and I would arrive there very tired, and I waste a lot of time on the road, and I can just imagine how nice it is now to have any business in Kakamega, in Bungoma, in Mumias, and the surrounding areas. So this is very good, and Captain Mohammed, we want to urge you to partner with the government and open up more routes across the country so that Kenyans can travel with ease. What is happening today and what will follow shortly is a clear indication that air transport is no longer a luxury for the chosen few. Air transport in this country is now a necessity to ease the cost of doing business, to ease travel, to make it convenient for people. And I have just looked at the rates to Kakamega, and I was just doing quick mathematics. It is actually cheaper, monetary-wise, to fly to Kakamega and back than to drive, without now costing the time that you save, more than 12 hours to and fro. So this is very good, and I want to urge the people of Western Kenya to make use of this facility, to make sure that this airline grows, so that we don't just have one daily flight, we have many flights, because there are many opportunities in Western Kenya. We have the rainforest in Kakamega, we have other historical sites that people can go and see. There's a lot of business in Mumea Sugar, there is a lot of business in Bungoma, and
Inere serikali ya Kenya kwanza chinga kigendete kwirubiria na boigo kwene kinga sekta y'obosombi ngokinere kolinde una nagotebi nga sekta y'obosombi nerere ngencho mono ase ense ya Kenya kwene kibna keregento gikiranire ase kibwenerete kondo mwanchumulie to kugendera gusanga imiyo murubiri gabwense y'obonchuriria antu abatoko igwa nga endagera ya GMO nebwenete gocha ase ense ya Kenya akorinde abakenya mbaroro babete bagwesokie na bigo goikabusibwe kigambiro ase bari koragwa no muwakili Paul Mwangi ase chinga kibale gosanga ebirengereri byabo na bigo kwerera nga ekerendagere yegocha nigebwate health risk nga nechikoleta amaruire ase kernali gosanga n'abakenya nigo bale korwa ebirengereri byabo buna nigendagere yebwenete gwetera ase laboratory enyare ko bagiye kulingorigwa akorinde kertwaroche abakenya bakuru ebirengereri byabo nigo abarai nabo igokorugari ese chikanisa babete bagoteba nga eserikali timugeti getambukiro nabo igokora public participation asinge nchukiro umuntu nabonete kurwa ekerengereri kiaye gwetere ndagire yo ya GMO korendekero mwanchu mulire koligerere chinsemo chia Kenya gusichi county njabete chigutwara omuchando bumurakera tukarara abantu abange bagusiri obugima bwabo gwetera enchara iyo kagere serikali enyara ko bakiye gusaba chi endagira kura chinsemo chichesko gwetera ligorie insemono Kolenda matuko abuango iga antu arora omunachiki na omonene asike gambere kenene mugure tande na beteka gutinenia okoleto kwendagere yo ya GMO inyoro mwanchu muligere endagera ya GMO talibono iga ya chaka endagera ya GMO ya chagete emiaka emerongene wetania nali endagera ya GMO ya chagete nande kwera kuligereria mwanchu muligereria ekero omwaka bwechiri bubere na 12 omutinyu 11 Ogoteneni gwa kwendagera ya GMO gocha asense ya Kenya ngwa bete ko gokorekana asenge ncho kolengana na sector yo bachenumba bete bagatebanga endagera itelingia yaberege koleta amaroire nabo igo oburoire bwa cancer ekagera egateneni gwa kolene ndu mwako yiga ntwarara ense ya Kenya yatwara umuchando bwinchara na inde sector yo bonchereri kanyara ko bakye batebanga tikachindagera icho chibe chikoleto kura chinse chirchesiko rinde gokonya chinsemo chibwate omuchando bwenjera ko nendo mwanchu mulindete gokomanyanga ekineki kiabege twasogoteneni ndagere yo bado ngiasketi gumotu goikasa matuko atamanyiri ese bali koragwa no muna chifina mugure tande kondo mwanchu mulieto gosika mutu emebagani chinga kechigana bagingo komanyinga sai bono igana lieme bagani bwenete gutwara lisamura sai nali abantu babwenete kwenda chi out bage bwenete kwegokia nyumba chi kwegoka ne chinyinge kolendo mwanchi muligere kare kuligere na uchumi ya Kenya sai na kitimeti na kichi emebagani go parete kyagera ebinto ebikine tanene mona ftaye chingeni obosi esukali na binto binde biribigo tumekwa na common mwananchi tukole igoro na taririte omubagani olafad tukaba tugosanga nabonchereri asense meyo bakaba bakwerera na kyubonchereri ase ensemo yabo bwabere anene mona asenga kiyiga abantu bakuyarigane gocha asesgu kole ndo mwanchu muligerera tengo tosange na barabo toigwe na kiesensemo yabo bakwerera Judy Moruri Monchorio Kisii town asoma bugane ko Fridah hotel amane pi kuru covid ya chagete biashara na virene sana tusoko yere mangana ya mauri wale tokina day by day mpaka naiko toko wasi menyu au toko nyaro sire standard at least anda kwa nyari ndo bya kinire and toko nyaro keep on changing the prices because the customers will run away igobone toko tema juu sana to next to maintain customers cheto no barabun ko rabare atons na wacho batega kire renda irmato ye kerenke to batega kumaranchire media ko rende ne bintu bire betali ntwababe it's because of this crisis it's not only us nakire nene nsengima wane to gosaba ense ya Kenya etemiguru sana na kema hulie bintu especially the food sabmunyabanta ko especially the common mwananchi anyonere nkono rari kenda ko 92 kende ekitoko to maintain re biashara hivi ase holiday especially December in fact to agatagire to akabekire target as from October na renge peak biashara bire igoromono lakini to korere kuru since covid ya chagete ibigande to kona kure na se na bone ga December
we don't have clients at all, and people are holiday bale, but wana kora kaneba kora maintain wabera nyumba mbago che town, which is still affecting the business. A town until chaya low because wana balibaga actually maybe breakfast, lunch na supper. Okonya wana montago cha once a day. Maybe go say lunchtime, breakfast yo fogo na maragobo fogo. Wana mokore town still ningona kwela ni Ense. Aso mwako yoiga na previous years mwako yaro se biashara mbia ngenda Ense even you are saying even corona ye achete otoko tena corona njarenge mo better kubwabona story bone kuganukwa na serikali nkurina ki tax gaki na ibintu byakongire mba commenta kire tax especially these common things una maftaro yechigali kare ni Ense ibintu byasimbira Ense, and that's what you are praying na saya kwa serikali ya soirime erinde nyare kubeka ibintu bibebuye nari abande turanyaruska. Asa Maria Dangoro ko Dennis Kambona Asiago igonde chef osomo peshi asa chindagera na monoboniga igonde mo peshi ase ekefukiana fada kigotoka Kisii town Sanzora building na oborosio bobi chindagera toge twarosi boniga chindagera tokorosi chi complain chiro korwase chi customer chitu na mono amagoria yare tokoni muna bono obosimbo mendete amabutana mendete kire gintu paka na ni sabuni you maybe ego chinande yawo ino ni chi customer chitu ekera bono na itise gotoka na tuamenti ramagori asendagera na barabu bakobo agoja bono yageranga twanyoranga boni gusobo nchiruri bweito bwairanire Ense, lakini ekera serikali yetu yare buwanja buna umurayi yetu president ya tatebetinga chindagera nchigu aserigori na mafuta ekere bintu bigatwara kanyoranga byagure na intungo cha benefit twarenge korwa se chi customer egera na magori yetu abe reliable tonyore chi customer chinyinge etana utinere Ensake kulingana na miaka ya arure maega umutienye bino yego December ekero yakabere towards Christmas egwa kanyorera abantu barenga abange in town ebiashara bigenderete boti emegobani noene chiba noena sobo hani we chianga yana donya ebiashara bichi aina chionsi ekwara kanyoranga abantu nkwego kibare kulingana no bone bwabo lakini aseboniga mbore Ensake bore Ense mono paka na ntutu bwato bwabanga nkayitokorwa nkayitogochi lakini ekera magoria yare gocha kobabu ya serikali etokonye ira ni ebintu ebinse ntuge ne denga boni bwaito na bwari koira na nomo bobe buna bwakabeire amagori bado na bare igoro buna bona ase chingoko na ende tichiyo korwari bona ase togo chigorera koru igoko nyoranga igo bago chioni igoro ligo rire toko gorera ekero togo chakorionerie customer koragera agaiga te konyara wasete guanja okoba ogorere ngoko wasemia nane kuba yegorera wasemia 9 ekero gocha koyena chagaiga wayoni chipisi chirumna togo chioni igoko nyoranga tobugata asara lakini bono rende na boko nyoranga ntoremerera neti ngugorera toreri igorire kadili yake erina tututachi komige customer mono euni okogani kwa nego chia serikali mono tubuna baunchererie n'abanyabiashara bande mbaringa serikali yeito yare wanja president muna yato tebeti omweshimiwa Ruto atokonye amagoria yeigaira Ense mo especially amagori boni gaye chiga neni asama vuda ye chigari okoba chigari eje amafuta yana rago transport chindagera amavuta yese kobanga airanire Ense koroiga se transportation ne chindagere chiga na kiroji abachiko irananze egera kiroji iranire Ense onyorema ntugwata amagori are moderate twabere togo konyeka lakini aseke wangegeke na ntugwato kwegenanga buna toko na kogenderera gochibosio nabo naende o komento kwega koranyarikane.
Habuna bwa bonchereria bime bagani chinga kibagendete kwerera na kyo bonchereria sensemo yawe bwabeire nabo igokugania kwabo gochia ase serikali kondo mwanchu mulika to kuligeria bonchereria bonde bwensi nebwenete kwarwa ebango naro ne yenge nchomono ekaro kuligeria serikali ya Kenya kwanza nigo ebegete target gosekerengo kirigani tigo ikirani bono iga ekiombe kyo gusangiriria ebango gya KRA nigo gusangiriria ebango ya 2 trillion kolende omorai Ense Dr. William Ruto nigabeteka kuruguchikanga abantu bwenete kuikia ekerengo gete awasabi gete kerengo ya 3 trillion kondo mwanchi omurigeria matuko abwango iga antu anyoranga omorai Ense na beteka gwesoke bene kagotebanga abonchereria mbarororo okonyora babeire batali gwakana ebango ekero kurigereria osekerongo korobutukibwana abonchereria mbarororo ababwate obonchereria obonno osikambuni chinene babiri bagotakana ebango asigi kigitambe kero kurigereria guchika kwabete gukorwegwa no morai Ense Dr. William Ruto akabaka goteba umetekero otariko ebango ekiombe gya KRA ngibonete kimuki gitambukero kesieke asogokorera obonchire nabo igoge block chi accounts chiago lakini kero morai Ense asogete nigatebete bantu mbaba sagosiekirwa bonchiriria bwabo nabo igo chi account chiabo nchiba chiko ba blocked kolende eya beire egasi ngongu gocha sekiombe gya KRA gochigwikirania emerobeli yabo ekero manchu mulire kero kurigereria KRA nebwate merobeli yabo kero kurigereria nto bwate Tax Procedure Act eyo bonete yabwati gwekero monto angire gwakana ebango kero kurigereria omwaka bwechiri bubere na 19 ekiombe gya KRA ngyabwate Tax Procedure Act ekabake gosieka ekambuni ya Thika Based Africa Spirits Limited eyabwate yangite gwakana ebango gose yari gutiga gwakana ebango woika egaiki edeni yechi billion 15 manchi muri kero kurigereria asensemo ya Keroche Breweries nige koragwa nere Tabita Karanja yabate na reke kutwara umuchandase babwate rideni liebango lia 957 million akeroba ekina kyabe kwa bosibweke gambero bakanyara kwa bagotebigwa baru ebango sebakane rideni ilyo gwetere mitinyi emerongebere nene kono mwanchi umurigereria ekero kwali kurigereria chi campaign kera Kenya kwanza yale gukora chi campaign inyora Tabita Karanja nigale asensemo ya UDA morai Ense Dr. William Ruto nigatebetenga etageti abante batagete twese kiombe gya KRA nigege tagete abasani bali baye wese bali bakumubwatesia ase ensemeri ya UDA gati yabo Tabita Karanja no arenge kolendo mwanchi muligereria ekere kinagia soete gati nigo yabeta kongu na chibese chiko ikabono iga nchira bachigwa kanu Keroche Breweries yabeteke gosiekwa lakini rende maega yaya yachitege kaigurwa mancho muligereria kero kurigereria Mary Wangui Mungai obere ga escape osega gukora tax evasion asa bateri deni ya 2.5 billion kineki gikabiko bosibike gambero omo DPP Nurdin Haji agaswana nigati bakamubwati anyara ko bakagwakana rideri ya 2.5 billion korende nigoli abeteli gutuguterwa lego manchu muligere abono iga ekiombe gya KRA nigo kere ase gento tukorukanga dilemma gesinyirengi kegokora neli chikoli omorai Ense likobwata na at the same time babwenete basangererie bango togotigana na yo monchu muligereria tosoe asensemo yobonya bwechianga nometekere suguku ekoberanga ose ekere emijege koba chianga ne chechingencho mono manchu muligereria kera kuligereria sensemo yechinyangi tobonete tupime chianga usinto bwento sene chianga tobonete gore chianga kurwase chiduka echiyo chigotumeka asomo yigo nabo igibirero binde byansimbigane tichianga chinya kulende kubwatikana na uchumi ya Kenya abuna yabereke gokonga abete ingo sanga no monchorelia bwechianga yo betaka kwereranga asokoligerelia myake ya maega bantu babiri bakugora chianga omusimu yiga bwi holiday ya December lakini kulende bona iga binde byonchereriti ancho muliete tongo tusange nere toiguna kia kwerera. Naitwa Kerubo, niko hapa Kisii Town, shop yangu iko hapa St. Jude, inaitwa Bella Boutique. Mambo si mzuri vile for now.
You know, last year tulikuwa tunaona watu walikuwa wananunua vizuri even if kulikuwa na corona, but this time round the economy is not good. I don't know kama ni election iliharibu maneno, but for now watu wanakuja tu, na unajua pia hizi nguo zimeongeza bei. For example, mimi nauza nguo za watoto, nauza nguo za ladies, lakini watu hawaflow vile walikuwa na flow last year. Yeah, maneno haijakuwa sawa. Why? Mambo ya Hustler Fund mimi hata nilijaribu. What I only received is 900 shillings. So just imagine why shop yangu 900 shillings. I don't think I might inside. I don't know the criteria they were using, but maybe watatufikiria vingine. Kama at least wangeona wale watu wanafanya biashara labda na transaction, but so sijui wanatumia criteria gani. But mimi Hustler Fund janisaidia. Hata nasikia watu wanasema labda mtu anapata 500. Ndio hiyo 500 ni temptation. Mtu anaenda kule labda lunch amalize. Mimi ninge suggest hii government ingetumia kama ni chamas ama kama ni personal, waende labda watumie kama ni bank statement, na wakuwe na watu wanakuja wanaangalia labda biashara ya mtu the way watu wa soft loans wanaangalia. Unaona watu wa loans hizi ndogo ndogo labda wataona umetransact pesa ngapi within a week. Hivyo wanakuuliza maswali, biashara yako inatoshana aje, how much you can get in a day, ndio unapewa loan tuseme Tala hizo hata Fuliza ama M-Shwari. No, there's hizo questions wanauliza. Lakini sasa wao mimi naona tu tunafanana sisi wote. Mwenye hata hajaitumia M-Pesa ametumia mara moja utapewa hiyo pesa kidogo. So mimi nilikuwa nasema watafute tu njia yenye wanaweza. Kama ni biashara unataka kuangalia biashara yako, wanaweka watu wanaangalia, ama hiyo statement wanatumia, wanakupea pesa yenye inaweza kusaidia. Hata nikipewa kama 100k niambiwe hata kama ni hiyo 2 weeks, naweza rudisha kulingana na hiyo pesa vile itakuwa imenisaidia. Manje muligereria obuna bubonjereria bwe chianga asense moyo koni chianga bwabire bokoba ase bakweranga ebintu byabire bigokonga akondo mwanchi mulientete gukumanya no maite omonto kurkwanga Elon Musk oinero omonto motenengu asensengima akurende ninchi gukumanya ngige kogera abaralia babete bakoba blocked ase okoralia amangana a Elon Musk kondo mwanchi muligereria tetora swase umutima komokego tokoirana ntosanga mange imeyo murubili obwense yobonchereria asegosori yukwegia ya papa antivirus digererio manye iguru yugo ngainereria ngango buchabiri ngo manyara ekarareta ubwanchani I love you nki antivirus wanti tuni kurwana ka busa ko digererio ora yo ganje akako paisa ayu kwenye manuku ya Kisii vitu babyane bila antivirus ngora kule Naro yesa kumjo kijingoni. Ngai vitu babyane bila tata ngale ngalo. namangana yenyuomo ngobekera mache bafuta itukwisi ya ngoja mweta manchaja akuba magendo ubwantu kwa amache ngobeka sana chiamambi kakisa antivirus ubwantu kwisi bisana na konyara mache abuka tiriberera antivirus talikurara nyumba sasa kinyomo yane unausika haji pe nyombo yane wae inki antivirus igoro ari kukwatolera saso na ari mo ari korota sasoki muigamereta mate antivirus sasoki no mu ya pi modora mo kune kiare go ibono kunireje igo sasoki nero no jendi abate mwana sasoki Vochaberi nigari nigetiro kyogotene nienka yomusacho yomorebi eronginte tekutnei yenga matumbo tetengane ne sanga ritijana Keralituko ya Jumanne chinse ibere chagotuko naboigo moiroro rituko ya Jumapili chinse kiande cha mugaso sasoki utarukwa chui isike Chebaba bwata kwa somo to mato kora mistake onde terenda gra matanga onye mante ndikuja konga bari chisuti chamara
Jembe Christmas peke taye ngenda. La, tingo te tingo ndani ta chiro kubulero. Omurigiriria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukorolibwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa uosokoro isigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa sangwa liririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na korolekana nomo nguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asipara ya Kisii Migori Highway gusoba kirisimi asinamba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu eyemo Palamax Executive Spa and Baba ine nomanyete eke wekia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi boigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatiekia kyo kogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsenye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere boigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete. Wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. Television ya Ndizi TV nigo yabwatranire na Kerubo Holiness Children's Home ilyugo koretera umurubiri asugusira abana chintakana na kubanyorera chisemi endagera nenchera yokomenya asumurubiri bwogokonya abana 112. Ungana na Ndizi TV tarehe 18 ya mwezi huu wanapokuja kutusherekea nasi watoto wa Kerubo Holiness Children's Home. Tunaomba muhisani yoyote ama wale wote wako na roho mzuri, wako na kitu chochote wanaweza saidia, waungane na wao ili tusherekee pamoja. Bono na bogo tumugusira kwebinto buna chianga amarangeti ebitamba ebitabu ebikoroto endagera nebinto binde binge guikasi chiabisi chito Ndizi TV echo kirebo chubwechiro ya embassy ibare kogenda nyakohe ase nyumba ya New Brighton Apartment gose otomegetoro kiao bunebesa guchia se paybill number isatenoti account number ibere noti isato isano na ibere eyemo isano na isato eyemo ibere isano Absa Bank. Asamali tankoro kwa Reverend Apple Onchari director ya Kerubo Holiness Children's Home. Yotoko basaba obwanchane bwino no bwanje kwino okoro kuya munyare kutume bitoki bino guchiase Ndizi TV none PayPal yetonto begetensari na bakonyora ne account number kiri obwatege kogotoma gochiororo na musigo ndo bwese uratware onyoto muchiase Ndizi TV egere tokonye abana abayiga especially ngake ya Christmas mtokanetie school fees ya abana aba bagosoma mayiga abana bari chi university abana bari chi college abana bari chi primary katogosherekea abana baitu
bono baro banyare kuigu buyanga babwata abayibuli babo nonya abayibuli babo tibaya bande basirite kare lakini abo bakwinga amaene twanyoliro kubato koboko na Ndizi TV na abancho baya bo mucyo bosongose Gusii yeito kurabe kitariki 13 cyumutinyo yo 12 umwaka w'ibukiro bwibere na 22 chinsa isano nise tucha mugaso asobo menyo bwabo ali Ense mu ya Keumbu ogo konya kwa ukwarero nigo kugucha gunchuria obugima bw'umwana ntakana ankyo Karibu Keumbu Honest Children's Home. kubwatekana nobonye bwito bwige kigetambe asense mu yibintu byugo tumikistima nigo ya enekigwe buna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya Light Tower aserigurianse nasobwamo nigo tubwate chitaya buna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chichingencho chonsi boigo tubwate chi ceiling fitting chikebo au meter boxes switch boxes, fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers, na lamp holders. Boigo, ngo supply barei ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii, nechize mochieta naine. Nabugu tutarira ime yomo Kisii, asamagacho a old Sansora building, angenegete sini kanene gechigari. Gusii to akirisime, ase namba, enoti sano na ibere yemo, Nyamira kabire, enoti sano nemo, Gusii, enoti sano na inye noti, isano nemo isano naisato, enoti, eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Biamano sana mwanchi mulia bigita seni kia Ndizi TV nendengo kwaligania sensemo ya kabere chinga kitogenete gusanga imiyomorobele obwense yobonchereria inyora asensemo chichi mitandao sensemo ya Facebook nabako tonyara gwitira Ndizi TV News Digital nabako gasensemo ya YouTube nabako tonyara gwitira Ndizi TV News asensemo ya website nabako tonyara gwitira www.ndizitv.or.ke mwanchi mulia nabako inyora namba nerega bwa screen yago nabo gusanga n'inchekerengere kiyago umanye ngayo bwatereti umuroberi korukonekera ngo so ase ensemo ya Facebook nindoche Victor Omondo ateba kubwati umuroberi korati ensemo kirikia Nairobi West atebanga aiga tinanya komocha pigo ika aliabo Omondo na mwachange family mbategerete bya kabisa adi omwelia atebanga eretanya kobaga komocha umuroberi obwense yobonchire Village Boy awatebani kondani na Fridah Kerubo mbiamano sana chinga kyogendete kubwatia umurobiri iga nabo igo yobeshai awatebana gendete kubwatia umurobiri ago mbiamano sana mwanchi mulire chinga kyogendete gusanga nje ase umurobiri iga kondo mwanchi mulire ko nyandara so mutima komoke igo na kumanya igoro ya Elon Musk no mondo eto motenengu sana ubwate chikampuni imeense kero koligerelia amatuko abwango iga abaralimba rororo babiri bago cover Elon Musk babete chi account chabo cha Twitter njabete chiko ba blog tegati yabo no moralio kurukunga Iron Mark kurachinse cha New York nabo igo Donny Suvilan kurachinse cha CNN nabo igo Mustard Page NBC News. Eki kia kereta bakanyara koba blog kurwase omtandao o Twitter nelinga Twitter yabete ike ko kegonchereria chi policy cyabo na kibago chigokora ebintu byabo anene mono bali babiri bago fuatrera private jet na bwo bago fuatrera Elon Musk kondo manchi muligereria
maunchurire gaguchako basinsemecho ninchengo manyi korende togosika mutu ase sector yobonchiriri manchumulie ningo kumenyinga abasubati nabingencho mono ase nsemo yobonchire ngonyaro ngabasubati ngweto mabare anene kwene kinga ngweto mabara sensemo yobonchiriri anene kwene kinga ngwenyorera barengere yabo yakirelituko nanyekera kurigereria ekero Kenya kwanza yale gosiyo morobiri hasla fund babete bagatanga abasubati baguchikonyora 50% tobe tokora ebyombe binge ebikwane kinga ngo abire chibesa chiri kabeso guchesa abasubati asingincho yoko egenderea korende asensemo ya digital and innovation abasubati babere bakubikwa semero beliyo asingincho yoko egendere ebyombe ambya bete bigweso kena bigo gusira abasubati asingincho yoko enekinga ngoimukire bale sector yobonchiri ligoro tango tusange na barabo toigwa sensemo yabona kibakorera. So a lot of the people we've seen who've gone through the program, all within the number of years we've been holding it up, what we are hearing is they get some of them get from bank, some of them get from investors, and some of them get money goodwill. So it's really changing their lives and the society as well. There is a lot of entrepreneurship, a lot of innovation going on, and the government has already been doing a number of things, and more things are being done all the time. But all the support that we can give to these young people is especially the entrepreneurs, because at times you complain there are no jobs in the economy, okay? Now, these young entrepreneurs, they don't need jobs. They are the ones who are going to create the jobs. So if we support them, in the long run, they are the ones who are going to be employing other people that maybe they are not so entrepreneurial, they are just looking for a job. Learning Differently Limited is providing wholesome, inclusive solutions to learning disabilities, and we are doing this through first the training of teachers, then the provision of inclusive learning content through coagulation of different content developers, so that we put together their content and streamline it for inclusion. Hakuna kugwetuma kwa basubati ya sensemo ya technology na boigo innovation asa kwene kimna nkwegenderere bali kondo mwanchi umulirira kero nali guchako murubili na komanyanga abantu metengo chitore gusika omwaka nende ndoboneta toligererie uchumi ya Kenya kaya chite gasalikera chinga kyokoligereria semo ili ya Ukraine and Russia war yabetege ku affect uchumi ya Kenya asekerengo kigoro asengencho yake akonyaranga Ense ya Kenya ebintu mbiro bya yari kuruse kore chinsemo chiya Russia ekera chisegi chiri cyabete binte bimbyare konyara kwa babiguika asense ya Kenya nabigense ya Kenya yabwateri deni riri ya China so boko ene kimnankwa gacha bale chipara nabigo koimukirelie sector yobasombi wakana lideni lyo nigoli yabete obokongo ekagera ebintu bigachaka gukina asekerengo kigoro muno kero kuligerelie oborere bwa corona yabetege gu affective ndebinge sana ekegera konyaranga chikampuni anje bete chigosieka nabo igo emibagani yabetege gosieka kogo cha sensemo yomurakera na arobeire koko bo muchando monge omonena sense itu ya Kenya yagerire nga uchumi ya Kenya egenderte ko kwira nanse terabage kwira na buyego kegere bintu nande bado amaguri na igale asekerengo kigoro muno kondo mwanchi umurigereria history nerororo ya Kenya botambe keregwa kachikura nyora chikure chigwa kubada ye miaka 5 history nere Kenya ngachisegi goikachirwane kero kurigereria miaka iri ya itete chisegi nchabete chikurwana kolende ekero kurigereria abanchereria bange mbabwate tokurukanga tension esingincho bare tebanga chitingo igora bibonchereria bwane nchikonyara ko bankorwani gwa bonchereria ebintu ngo siri ebinte binge ekagera abantu abange bagatwara obwoba bakaba bagusie ko bonchereria bwabo igobono kero bonchereria bwasi kiri go manyanga besanchi yo moncho muligerere eyo ekagera nga ebiashara ebinge bikaba bigosie ko gose bikoira nanse nonye chikure kero chia agetwa machibu mwaro chibuna sogete nende tension yare ngororo ngam abantu mbaroro bali kubeke bina igo ebintu mbya bete nomo ekero kuligereria no ekero baada y'echikura cyabete abantu mbaroro bali kupinga bochori ekaba bantu nga mbaraba bakwirana nonye umuntu kakokora ubunjiri yagokora kabwato boba nonye umuntu rekolete stock nyinge tali koleta chinga kicho ikyagera tanga birali kalende
tingo sirie binte binge sana okanyoranga nonya investors kura chinse chiri cheisiko mbatu warete tension sana kero bali kuligire ngatora chiko investors Ense ya Kenya chisegi chichake konyoranga ebinte binge byasalikire kondo mwanchi muri ekere serikali enye yabeteke gosoa abantu mbabwate confidence nga serikali ni chiguonchorere lakini korende wikabono iga yabeira akongu serikali guonchoreria uchumi ya Kenya akorinde ntobwato kwegenanga bagendete kuligire chi institution chiri chikorwani obukurumi na baro mwancho muri na bobo changia since ya Kenya uchumi koira na maiga igomba bagendete kuligireria abantu bali bakorwani obukurumi kyombekeregia EACC ngegendete kwenekinga ebintu mbichikoira na buya kondo mwancho muligereria serikali no nera teratika kubeka emirobeli kero kuligereria ebintu tokoya korwa chinse mo chichesiko kera gosekera to gwonchoreria $1 kuri chinse mo chichesiko $1 maite nebwa teligoli na $1 isa kogwa gosisa gokina ngo affectire Ense ya Kenya essentially ya mugo essentially yende korinde Ense ya Kenya yagenderere ko invest in regional markets ekero kuligere in East Africa nigo tobwate common currency omanchu muligere negendete kobeke emirobelio twararanga bagendete ko enekinga gosira bare local markets ose local industry so that Ense ya Kenya ebege go produce binte binge rather than kurusi binto kurwa chinse chiri cheisiko konde karangoira na soro gongorwa Gusii nabetegi ngo sanga umugakoyo mukurwa somo chubo songo uyore kwaerera ukogani kwa guchese serikali na uchumi yae ngaki ya muberera senseme yae tengo toigwe na kia kwaerera Mine tu sarra kasmo nyamongo kiasi ngitu tuchache kitu naongelea atusaidie kirosabi chakula imepanda borobore na usu shilingi 200 saa hii tumesumbuka Kenya kuti kitu moja nituesia unga esuke chini hiyo unga kile kitu tunaumia tunaasura hakuna kitu tunafanya Gusii town tunakimbizwa kawaida kila town hapo tunataka kugonga hakuna watoto tunatusumbua kwa nyumba kwa nini anataka kuungusha unga hiyo Ruto anatuambia siku 3 hiyo siku 3 iko wapi sasa mpaka sasa tumesumbuka tena Kisii siwacha nguse unga ndio mbaya sasa unga ndio wananchi ndio wanakula unga hiyo unga wacha sasa usukise sukari imepanda sabuni imepanda kila kitu imepanda sukari imepanda kila kitu mpaka transport mafuta imepanda sio zaidi kwa nini sasa atusaidie hiyo Kenya tunafanya nini sasa hiyo Kenya wacha atusaidie hiyo Kenya tuko nayo tunasumbuka tuko na watoto wanaenda shule tunalipa mtihani tunalipa kila kitu si wacha atusaidie kiroho safi sasa wanakula sisi tukuri sisi tunasumbuka kila kitu tunafanya kazi ile nyingine ngumu si wacha atusaidie atusaidie kazi tunafanya tunaasura kila kitu tunaasura kila kitu si wacha atusaidie basi chakula imepanda wali kila kitu imepanda sasa tunafanya aje tunataka tuende kuchua watoto wako tuko na watoto wengi sasa tufanya aje Kirosa mwambie atusaidie Kirosa tumemchagua kama asura sasa hapa Kenya tumesumbuka sasa usumbuka wananchi wamesumbuka saiti hakuna kitu tunaongea hapo watusaidie Kirosa sisi tumesumbuka tauni hapa tunasumburiwa tunateseka mpaka sasa kuteseka tumeteseka tumesumbuka zaidi wache angalie wananchi kwanza mafuta imepanda kila kitu imepanda sukari imepanda mafuta imepanda kila kitu kwenda supermarket huko imepanda sasa tunataka tusumbuke wananchi sisi tumechagua tuache tusaidie mimi kwa roho yangu asaidie wananchi mimi maneno yangu hapo nimesha atesi wananchi ndio wao wamechagua atusaidie sisi tuko kama asura wacha tusaidie kiroho safi tuko hapo Kisii tumesumbuka tumeteseka mafuta aturutishe chini kila kitu atubutie chini hapo tumekatia hapo atusaidie kiroho
Mbia mono sana mwanchi muligire chinga kyogendete gusangana Ense imiyo morobili Ense yoboncherere chinga kitogendete kwimanyia nari yagendete gukorekana aneno mono ase sector yoboncherere na uchumi yaitu ya Kenya. Korindo mwanchi muligire muraibu Ense Dr. William Ruto na bete kagosire bene omorobili o Hustler Fund. Na matuko 15 na umaitire gesomorobili yo bakogosire. Igo mwanchi muligire oyu imogeti loan ya Hustler Fund. Tatebedi tukolirike ngima omorobili yo bete kogosioliwa wikabona igana bwenete kwirania chibese icho ne interest inyora interest ya ringe 8% kwa bwenete gukwirania korindo mwanchi omurigereria kato kurigereria abakenya goseka tokorora obotuki abo babere bako enana gose bakonyora chibese icho botuki niko bakorokinga 1.2 billion nere loan ire isiko iyo bwenete kwiraniwa inyora helichiko nende ndi achiterika liga change inyora kero konyore loan iyo oika otware miaka 15 ne tato gochigoro that sonyo ko bwate kibande nabo igo oiko tware line era registered nabo tware line ya Safaricom line ya Airtel nabo igere line ya Telcom korindo mwanchi murigereria chibesecho niko kwari gochinyora gwetera asesimi yago esikwari ko bate namba ya *254# erinde kwa bwati procedure yo kwenyora chibesi yago konde eloni yekera kwari kwenyora igo kuyirani baada ya matuko 18 kero nali kurigereria gose ekero muraibu Ense abakago kwana lituko litwale gucengera lituko lya jamhuri ningabetega kwenekinga abantekera kurigereria chi record abantu chi million 15 niko babete yani 15 million niko babete bago opt in gose bago soa asomorobili yo o Hustler Fund na bago kwenyorera chibesa eyo yabete chiringi 7.4 billion chena netuguchia saba Kenya 15 million echine chibesa nyingi sana omwanchi muri korende ekerenga kyomorobili yo Hustler Fund ngere kike kyalinge kirenga kyomorobili yo Hustler Fund niko kyalinge gokinia bonchorelia bakaba kena bago kwene kinga ngoyenderere bale korenda abakenya asensemo yabo binte byabete tofauti monta kaligereria nga uchumi ya Kenya buna yakongere besanchiyo bona ige bitume motoreni go bikogura shiringi 200 kero koligereria akaegwa Hustler Fund shiringi 500 yetari ngare ko deposit go chempesa direct savings inchare ngororo ekyagera 25% ngwenda yaringe saving ase 25 bobo yiga ndobwate 30% short term savings na bigo ndobwate 70% year long term savings short term savings ekara ko iraniri loan ni interest gochiore kwa nyara kwa bako ye withdraw lakini korende kera kwa ile loan iri kwa na chiru chibese icho inyora transaction ya mpesa nerororo taringe kwa ku 475 ochinyore 475 kengima ngochire ko withdraw ko mpesa yago otumike iona pa kwali gotigara na rafri 450 aba Kenya bakaba bakwemurungane 450 mbonchire likiora abe kokokora korende bagachaka kolengane anje muri kana tali chinsema chichi nyamatara kana liko sanga nabantu ichinga kibali kurubirengera byabo gwetera umurobiri yo Hustler Fund bare ko kombea Hustler Fund konyorere loan gwetera Hustler Fund nensemeri ya fuliza kero kuligira fuliza limit ya bomba tetenga nigere igoro kolengane na Hustler Fund amatuko na make actually tokonyara ko bako gwakorire bonchiriri ubo onyara ko bagukwira ni chibese icho kero bakorigereria Hustler Fund asensemo yabo batebetetera abakonya bado muraibu Ense na bwene tairane ne kamati yaye ne committee ya Ense ose batwalege ikaro elinde baene kinga chibese icho konya chira abakenya barore gusene eloni limit ba komenda akorindo mwanchi murigire ne bankyombe kende yonsi gusene bambe ngende yonsi ekero kwimukia getambukiro gyo kwimukia eloni ngochakiri gwore limit erensake limit ene kyo gocheza nero kero koiranire obwango bwago bwokoirani the chances buno koirani chances chao cyo koirani chire igoro nande nabakonyora chances chugo kinili gwekerengo gose limit yago ekonya kwa bakego kina omwanchi muliye buno ko imukelo nyenye tote gwachakiri gwelo ni ya 500 okoira ni bwango ose karwate banire credit kyago yoko gwelo ni egekoira nanse kolende tyangu turasanga amenyi bensemo ya nyamataro na barobaru ibirengere byabo wetera omorobeli wa Hustler Fund Amarieta Maguri Davis Nyamatara
asla fandi omurai bwensa retete tebu atibali ndio nalete to konye because kosa ba 500 kwa goraka bosia kama kwa goraka chumbi chiaera afadhali ndio ndio fuli na ufuliza ogo sabana ya kwa na 2000 boseli 500 echi jitokonye tikeni at least ya kwa na 2000 okoraka budget 1 2 chinde chitika lego pocket money tika asamari tankuru kwel bil bonaruri kobera nyamatara basti container okore biasara byo konya mabere ese biasara ebi amabere nkugurira 10 liters ngura silingi 100 nanyora silingi 700 bona ese limit yane yasla fane tu silingi 600 nta konyete komenta stock ende yonsi 600 yecho ne chingi chibas chinke sana nare go sawa bamente ya no ena chireta mabere stock nkego mentere biasara ensuke biasara asa kego ngorere biasara na temete na sabite miasta na ndi na chiane temete ti limit na bayangete na ndi kanga ne kanga silingi miasta so go sawa kwana so mo president Ruto ya mente limit ne kachiri wisa ne gana yora retira mabere isaine wanyora profit oiranio tumeke profit koreta na ndi wakane kono chibase chine chinsini sambu yaso murayo yoto hatero bosio twaragira matuka makera kini nende twahumira amna ntwa abalemi twahumire chingenda twakagore tu bibitira ro mine rutulende no akorete chikura ntwa wakere chikura ke bono gwatu misira so no baso gwato ile tali baso nya kitali obangera ni ogore no getao abakori ne piki akabeza uka ranger tema komenta obesa bobongake kali twasa batogoro bosie twate batogoreka yasa kera tokonye sama tukare uchibosio igo maintain ase gwatu ikeiria abu na menta mono torusia ase twati kareire na bonanga na igo samdu nyabugangoruko kunyamata azo bandie aba maene totokonye timona asa bandi abandi ndumye da goro jo go koira ni arba kwa chiri go ne omba tokonye kasi bakora kwane no kore ame ande ka wanje to meta to me atomende chibwe na tokore no ne biasa tokonye koni sabe tera kina no ira ni chiri nayo ba kwa chiri na 500 nje 500 bange na arba kanga 500 mba suka tiri mi we ne ons ne rubye go kwane atokonye ya samari zango asra fandi ase biranga libyana tindo jinga nebwana nero kusine bwanda bwe exist nyenje ko nyarekana bwanda ko rusuwa sengenjo fulise ko kolega sengi ya sengenjo none interest kwira nigwa igere ngi yamono bono no kana kwasabe eju bwate we 500 kwasaba ko kwira ne kwa 400 ose 450 ejinde kiasira iko kero kwira ni kwairania na ande kwa makwa una ande limit ya 500 igoro bone yase biranga libyane nkomo jikoranga rutero mane no to chiesera ko to chiesero mwezi miwoito ndumwanjete na ande ngenja promise tie bintu ngenja ko bionjora otwa kwamba koranga ne biashara bya yakora teri ntwa begete to atokonye yakonye ndi atokonye te nande kama te ngebie bire biashara igabwene te ko to bekenjereria endu to korusia kabese yakora era bintu bina byakina kinire ne bane ebisuguti okon ebisuguti ebyo okora kiri busa kiri bunye bono ko wansa koira nyuma go konyora 300 igoro gose 200 igo bono 500 aso bwengo nja maoni anendo tenga jira para ken ngano sinjira to kon biamon asora bandi ya to konyire twae buti basi ni 500 to sutte to beke basi kine mai to buti basi inde to menta basi kwa kanwa anta buti basi to kusiri kubere to kusingiri wa misini to konye na ona Januari ane ndo to to muga ko Ruto to konyire asa to konye woni go to konye rongo ne president ya Kenya ketugona kwane na simbara esa marita ko kumatano kunyamata asra kwa ni tenga ne giere na benga kuna ne mswali ndo kwa ne mswali bana na asra kwa ni abe kaine interest bana ni ko ne tukere kitabau kinelinga education ni kwa kana eloni yewa ne are ko sia ya soria asra kwa toira nga mshero ne rengia kwa ko toina no mutinyi mo mato kala ki kwa kana tuare ko sabanga mshwali ye gani asra kwa ye ga ne ro be ke duration yabo ebenga ira no mutinyi ga gadira ko kwebanga ona kwa kana wa mdogo ina renja maoni anembuati okay asamali dangaro ku Solomon yakuni
gitari stage solo yo ina agani gukwana rigoro ya Hustler Fund kuruichaka ngaite bono igana ria kore 14 days Hustler Fund igana yachite so far muna nje ngotebe barangana muna nje na sabite tirankonya kende nonya senyencho chibesa naye tu 500 siringeji 500 ngabwata ngatomeru 475 shillings agaro goja goligeri biana yabane chie biasara ko ero monye na tete ngane biasara to gochake to atemira at least origeri nga 475 plus ichi ko withdraw okorusi chiatige around 450 gobono pese yugendo ngeora gore 450 no origeri bia senyenjo 450 no ganiga banga ne biasara tete ko igo to konya esenyenjo ero monye ne promise ya ruete gatebete nga muna go soime igende gitangani chibesa ko to Hustler Fund. Hustler Fund ntu abanyene tu akagete ngejiko begendo kuna 10,000 go chigoro. So far tuanyorenga Hustler Fund chibesa chi ninge pio kwegu monto the lowest is 500 anda bange pinanyore bangonde 2000. Ne chibesa chi gabono atebete nchibu at interest. Wamanye konyora ne biasara sengencho interest nero. Eko already chibesa rio kuna chugoro e percentage ere in interest igo gento nare gukwana anyaga kunyara ko ad atomentere chibesa umuntu urakore biasara kinta chibesa umuntu gochira gwa kora bare so fam nabasani bane e bachiete litukuri bagachibotindera abande bagenda bakagore ndagera eko garabone obosi 200 eko obosi bori 200 asekera kwanyare 400 ye junior metorebe so bosio motoro yo echindo gole chinye chieri kai korengane be soire 14 days yo junjirimbe esenyenjo be inenke akini akerera bebe si reigatu era chira ke abogo kwa kuna no mutinyo amwira in 14 days ne bane kera litu koira ni 50 teligo lakini so far tali besa ya maana muntu rakora biasa nebe sagete nande gonya ukoira ni gochimaye gesenyenjo Daibesa okuare gochigobe sengia ne rioko beka se biasara onya ko invest ina o create interest oseja o create faida kera litu lakini 450 daibesa ora kare biasara ebina bibirengereri byabamenyi kurwa Ense ya Nyamataro chinga kibali kurwa ebirengereri byabo kubwatikana no murubiri o Hustler Fund kondo manchi muliendete kokomanya buna omura Ense Dr. William Ruto nabeteka kubeta Ense SAE bill eyogotebanga chibesa chibe chikwanlo kiguchi chibilioni 43.53 asoko ene kimnango ikirana chirasi county asoko ene ki amagendero gwetera Ense mochi amakabeso gose chi grants korende ninjengo manyia mange gwetera omorobelyo yo kondo manchi muliente tenda so mutimo komokego gingo irana ningo manyie amange gwetera emebagane na wego chinyomba chiyo kwego kya une serikali ya imukiro egetambukiro asoko lingolia obokoleri bwabo kotobasa kosikatobasa konyegera kurana ndasegeka egeke Nkuri yule nyumba kugura obule mukugura ugose property management tuwe chanda nonya ikiagira Green Track Estate Agencies na wabamanyi wamanganaya asigi kigitambe no bale ime yumuchukisi asamagacho Ahuru Plaza lirongoli ya gatatu room number 307A gusoba kiresimi ase namba inoti isano na ibere mara kabere inye noti isato isano nemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragirio utagete. Wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. Television ya Ndizi TV nigo yabwatiranire na Kerubo Holiness Children's Home iliyogo kolentera umurubiri asugusira abana chintakana na kubanyorera chisemi endagera nenchera yokomenya asumurubiri bwogokonya abana 112. Ungana na Ndizi TV tarehe 18 ya mwezi huu wanapokuja kutusherekea nasi watoto wa Kerubo Holiness Children's Home. Tunaomba muhisani yoyote
ama wale wote wako na roho mzuri, wako na kitu chochote, wanaweza saidia, waungane na wao ili tusherekee pamoja. Bono na bogo tumugusira kwe bintu buna chianga amarangeti ebitamba ebitabu ebikoroto endagera nebintu binde binge guikasi chiabisi cheito Ndizi TV echo kireboso bwechiro ya embassy ibare kogenda nyakohe ase nyumba ya New Brighton Apartment gose otomege toro kiao bunebesa guchia se paybill number isate noti account number ibere noti isato isano na ibere eyemo isano na isato eyemo ibere isano Absa Bank. Asamaria tankoro kwa Reverend Aperi Onchari director ya Kerubo Holiness Children's Home. Yotoko basaba obwanchane bwino no bwanja kwino okoro kuya munyare kutume bitoki bino uchiase Ndizi TV none PayPal yetonto begetensari na bakonyora account number kiri ubwatege koko tumago chiororo na musigo ndo bwese uratware onyoto uchiase Ndizi TV egere tokonye abana abayiga especially ngake ya Christmas mtoganetie school fees ya abana aba bagosoma mayiga abana bari chi university abana bari chi college abana bari chi primary katoko sherekea abana baitu nabaro banyare kuigu buyanga mbabwata abayibuli babo nonya abayibuli babo tibaya bande basirite kare lakini abaro bakwunga amaene twanyoriro kubatu koboko na Ndizi TV na abancho baya umucyo bosongose Gusii yeito gurabe kitariki 13 cyumutinyo yo 12 umwaka y'ubukire bwibere na 2022 cinsa isano nese tucha mugaso asobo menyo bwabo ali Ense mu ya Kerubo ogo konya kwa ukwa rero nigo kugucha gonchoria obugima bw'umwana ntakana ankyo Karibu Kerubo Holiness Children's Home. Potas Haven iyi ni sukuru igosomya kuri ibirasi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migirio gibirenko bigoro wetani gisemi cyabutambe ngwegeria bare okubugi gita nabuigo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukunywa chinse muchogo isabira ribaga yokogosararia chindagira chingia naboigo chikari chogo korobo sombi nkobwati abare amegirionsi yumurubyo CBC irumwano ase skuru ya Potas Haven ayande utigira abali mubarororo nigo barase kanisa ya pefa Ense mu ya daraja 2 wosobali kire email potashaven@gmail.com boigo nabuko bakiresimi asi namba enoti isano noibire isateyemo isano nemoibire isano nemoibire isano noisetu inye gose enoti isano noibire ibereyemo kianda isano noisetu isano noibire isatu isano. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mbiamana sana umanchi muliye chinga kitogendete gusanga emiyomoro bile wense yobonchana ndengo kwaligania asense moyo moelio elinde tusange ase obwamo kondo manchi muliyerelia nabetegingo sanga naboncherelia abagwaka erangi imiyomo chobosongo chinga kibale kwererana kyoboncherelia asense moyabo yabeire ekero kuliyerelia kere bintu bigo kina asense moyabo barabo babere ba commentary igori dio gwaka erangi kegero manchi mulino nerangi yabakegukina nenda ntumetinga abantu nabange bagwitiraga ali tauni baba bako kirubikoroto bya berangi gusege koroto nabogo okubasonere bikoroto igona barabona bengencho ase economy ya Kenya nabetingo sanga nabarabo igo manchi muliye tango to sange nabarabo batoerere ngakyo bonchirire bwa beira sensemo yabo. Marita Uncle Charles urunkuri umwakira nginde
aya Kisii sign bono uchumi ongomet oroje twa twe bintu binda iganga yuwa to konyenga tudai wakana kumrani wakana to oto komedingi to akali boje binte tuka bosiero bente boyo nini binte binge bono ntuno to mete gerangi rangi to ko utuwagira 20 nduka ba mende tuka ntutu ndo komenda rangi ngito okora gaki kuranje ngito kurubona so rende ebintu nya sabo ndo tokonye serikali ite tokonya entuto nyo kende ya tutukutamira ono gaira ngiroje numbari ko charia entuto ndo kutwali tubate kyombe kiribona kyombe ntumanyiri tokora kana ko jabu na bantu berangire kinto kusiyero rojo ngo jabu na tubata odigo to kwegerera batinya tsa na tokonye tera ntogende tokoba serikali ya kwanje tokonya ebe ba mente itibese ba mente bato miatana bato mente ibesa togendera kumenya entuto wako twanyo ngolerangi rindenya sa tokonye togendera ero irangi ngidira menta sirigi ningwagerangi bikoroto epea nda menta wono go be mente tetuka lakini ngidimenta ngo yagero mondo 20 o 30 o te banga obota mogenda kasa mabono njiyo kurumaga ndo abayigaso ese que yo tutaya totalmente ni turangi tubundo komenta onye twa mendire tojo alabu jimanye goje ono tojo mendire rangi bata mabane nyomba tro monta ko igore rangi sibisi igore rangi abate nyomba mwai ono go tukumenya kitoko komenya tubate family tubate abana tubate nini tubate school fees tubate ebintu biko ebiombe kitoko komenya bono Kenya yabone ga mtukura ga kitiga banje bonyo serikali ito nyo yakwazi umugambito ale kwanja tokonye netwa tomentere ebintu bindi bya utateli nizeri rigori bina ndagera kereria neze no toranyo ni tubaiteke bina bakenya abusonga iga gitalia samali tangor kuropat nyamuya yeno mwakirangi busonga iga amaana twabeire ukamega abantu bali goja tubakirangi uchumi ya sarekire bondo asminunga kitogokora serikali mutali konyara motokonye gasumwira ni bintu inse tunyari konya kurwane robo gumugo ndubona toroje nga bugumugo atusinyire bono togo sabe serikali yaito motokonye gaki bono toji komende rangi abantu customer simba gojo onyore batamini ne rigori likoro kayoro baje kurusibesa nandi kaiso komende rangi bono ndoro konyara konyora kende niko tojande getega igabosongo bono togo sabe serikali yake yebinto nali toranya na into konyano ne customer banyore kibesa injara yoka yabeire bobe ndagira nturi konyora amagori ni gari igoro besa njiyo toko chikogora bono twasinyi otomenya tane njara mutago tokonya bosongo gaki gosemora de ndagere tokonya mbuya ya leta interest nere inse lakini bono besa njiri konyara tokonya jire chinga mono yarenge gusukene beka no ejiri busano uranyare ko urajirangire ndegera chitokonya ke mune kuna intwa baki chirangiga bosongo. Kwa majina mimi ni Samuel Getui kutoka Kisii stage, ni mpigaji rangi. Sasa mimi kama mpiga rangi maisha ni ngumu sana. Na sasa juu serikali yetu tunajua ni ya William Samoei Ruto ambaye alituambia bottom up. Maisha imekuwa ngumu hapa chini. Si ambao tuko ground kama mimi, kununua unga imekuwa bei kali sana. Kununua mafuta ya mboga imekuwa bei kali. Sasa wewe kama rais wetu William Samoei Ruto, sasa uchumi ni maisha ni ngumu hapa, maana tulikuwa tunategemea hata wazazi wetu tulikuwa tunaingisha pesa mfuko kidogo tunawape. Sasa na ile ambayo serikali ilikuwa inawasaidia pesa ya wazee, pesa ya hao wajane, hiyo pesa yote hayuko, serikali imeweka yote. Sasa tutaanzia wapi juu wazazi wetu hawapati hiyo pesa? Maisha imekuwa ngumu, serikali tusaidie, maana uchumi sasa inaelekea pabaya. Tukitoa yetu kidogo kupatia wazazi, wanatuambia tuongezee. Sasa hatuna, tunatoa wapi? Maisha ni ngumu sana. Tafadhali serikali tuhurumie, sisi ni watu wa bottom up, tuko chini sana. Pesa ya Hustler Fund tumepewa shilingi 500. Hiyo 500 kweli nimejaribu hapa hivi kufanyia mabadiliko, sijaninua sana kwa sababu nikienda na hata kwa supermarket ile vitu nitanunua hata kwa mfuko haijai, ni kidogo inaisha haraka.
Mbia mana sana mwanchi mulielia abunabo aboncherelia bo gwaka erangi korwa somo cy'ubusongo kinga kibabire bakwerera na cy'uboncherelia abo beira sense moyabo akondo mwanchi mulielia kinga kekiga tokagendete kwerobilia ase esugu kwenene nige serikali yimukire getambukira soko ene kibuna ase kinyomba kiri cyo kwego kenabo igo kunywa ebinywego byo gotindi ne bwenderete bibe ase standard iri takire ne kyombekeri ya KBS igo serikali ya Kenya gikobwaterana no muwaziri w'uburindi bw'ime nabo gikobwaterana ne wizara y'obochenu ne kyombegi ya KRM nabo igo ne byombe binde niko bachakire obolingoli webinyogo byo gotindye asoko ne kibnango kolekana burasinchira enunge nabo igo asense moyo mugavana Okirinyaga Anne Waiguru na niga imukire getambukira soko ne kibna county ya Yengo genderere asachakire kolingoli bali batari gwakana ebango na bali batavuga ati license na barabo bagendete gukora obunjirire bwabo kinga cyari gusangana intwe nigabetega kwerera nga korwa somwa koli corona na betega kwabera abantu bake abatari gwakana ebango kuri ndabonege ibintu byiranire kawaida nigokera omunjirire abonete korwa ebango tengo tosange nera sensemo yaye toigwene kya kwerera wale ambao hajalipa miaka 3 kwa sababu tulianza kwanza na shida ile ya COVID. Hiyo mwaka wa COVID tuliwasamehea. Tulikuwa na mkutano kabla ya uchaguzi na tukawasamehea mwaka ule wa COVID na nusu. Kwa hivyo miaka hiyo ingine 2 walikuwa walipe na kuwe na mpangilio wa kulipa ndio tuweze kufikisha target ya ushuru wetu kulingana na vile tumepewa na serikali. Kwa hivyo tunawaomba walipe na tutaanza kuanzia wiki hii kuzunguka wale ambao hawana license watatusamehe kwa sababu tutawafungia biashara zao, lakini mtu akuwa amelipa tutamwacha endelee na biashara kwa sababu pesa zile ambazo kaunti ya Kirinyaga imepoteza ni zaidi ya milioni 100 na unasikia tunangojea pesa za canals. Nimelipa tu nusu, nilikuwa nilipe 200 million but I've only been able to pay 100 kwa sababu sina pesa za kutosha. Pia kule hospitali lazima niko na revenue target ile nimepewa na national. Nisipofikisha wanatukata pesa. Kwa hivyo siwezi endelea kukubalisha biashara ziendelee, wengine wanalipa na wengine hawalipi. Kwa hivyo hiyo streamlining tunaanza na tunataka wa comply ndio tuweze kupeleka kaunti yetu. Pia kuna wale wana nyumba wanakuja wengine wanapewa license ya kujenga, lakini wanaambiwa wajenge gorofa tuseme 4, lakini mtu anaona ni mjanja anaongeza gorofa zingine 2 na mahali ambapo amechimba hakuchimba foundation ya gorofa 7. Kwa hivyo tuko na kesi kama hizo 2 hivi na tumeambia wenye nyumba hatutakubalisha watu wa Kirinyaga kuingia kwa hizo nyumba kwa sababu it is not safe, na tunawaambia wa comply na regulations kulingana na vile wameambiwa na experts wale ambao wanapima mchanga na foundation na kupatia license ya size ya building yenye wanajenga. Pia tumeambia watu wa Kirinyaga sasa tunataka kuanza mpangilio wa kuboresha town zetu. Kule kuko na kabro zitumiwe na parking to expand soko ndio wenye soko warudi ndani ya soko. We will have a negotiation ndio tuweze kujua vile tutapanga town zetu zikue commotion. Kerubo is doing well, lakini upande wa Sagana, upande wa Kagio, upande wa Kutus lazima tupange ndio town zetu zikue na mpangilio. Tunataka kuwa model county. Kile ningaliomba ni wakati huu ndio huwa tunapoteza maisha hasa kwa barabara because of kuendesha magari ile hali tumembugia mpinyo. Tuko pamoja. Tuseme kwamba polisi kwa wakati huo tutaweza kusaka sana wahakikishe kwamba wale watu ambao wanaendesha magari iwe ni mapikipiki na ambao wamebugia mpinyo wameweza kuchukuliwa hatua ifayo. Maana yake tutaki tukifika January badala kuwa tunasherehekea tumeona mwaka mpya tukue vile vitu kuna idadi kubwa ya watu wetu ambao wanalia kwa sababu ya kupoteza maisha. Wakati huo vile vile tungalitaka tuombe wale operators wa bars na wines and spirits. Tunajua mko katika biashara na tutawaheshimu, lakini kile tutaomba ni kwamba tuzingatie sheria. Kuzingatia sheria ni kuhakikisha kwamba ile biashara unaifanya katika yale
masaa yameruhusiwa na nini na sheria. Vile vile tuseme kwamba nikijaribu kuemphasize speech ya Excellency the Governor ni kwamba hatutaruhusu mbaya yoyote ambayo ina leseni iweze cooperate. That is a fact. Hatutaruhusu mbaya. Maana saa hizi inspection imefanywa na I am very certain very soon wale ambao wameweza kufanikiwa kwa kwamba wamewekewa tick kuendesha biashara ya mbaa watajulishwa karibuni. I believe the minister ataweza kuwaeleza. Ni kwamba kama wewe unjathibitishwa unatosha cooperate ile mbaa, tafadhali tunakuomba kabla tuje wewe ifunge ile mbaa, kwa sababu hakuna dhuluma yote tunayo, ni kuhakikisha kwamba biashara imefanyika lakini we don't compromise usalama. Biashara imefanyika lakini haiadhiri wale wengine vile vile wako na haki. There is no way tunaweza kusema a school be closed at the expense of a bar. Sitakubaliana. Kwa hivyo hii yote ndio tunaomba tuweze kuzingatia, na sisi tutafanya mbega kwa mbega na the county government kuhakikisha streamline hii biashara. Manake ni haki yako kufanya biashara, usipofanya biashara utaendeleza maisha, lakini lazima uifanye kwa mujibu wa sheria na ukiheshimu vile vile haki za yule mwingine. The purpose of planning for a nationwide crackdown on illicit alcohol, counterfeit alcohol, contrabands, and generally any illicit drugs. And this is something we often do. It's not something that we are planning now. We have Christmas coming up, and then of course the New Year. And there is expectation that there will be a spike in the increase of substance abuse, and hence the need for the various teams that are convening here today to come up with measures and the mechanisms of ensuring that we have this under control. This includes issues around compliance, so that if we have facilities that operate as spaces for selling the alcohol, they are properly licensed. The measures on quality control are in place, that whatever alcohol that is being sold, whatever drugs, whether it's tobacco, meet the requirements of the law. And this is not to make it difficult for businessmen who are involved in this trade, but just to ensure that they operate within the provisions of the law. Mbia mano sana umanchu muligirira numero biri ya serikali asoko ni kibunaba Kenya ibinyugo biri bakonywa mbire boronge ase imibire yabo kondo manchu muligirira kampuni ya Huawei ya Watranite na Nation Media Group asoko ni kibuna ngosi ole balebene omorobiri o job fair asoko ni kibuna abasaye ngwenyorera bali emerumo kulende nigo omora ose omwaziri bw'abasaye ningabeteka gwikirana ase omorobiri yo nabayigo mokonyi b'omorai Ense asoko ene kibuna kera umusaye ngoso wale asense moyo kuligia emirimo naboigo gutwara aliyaganire kwenyorera emirimo tiyango tusange na barabo toigwe na kibakoerera. Million Kenyans in this bracket are jobless. This is a staggering reality which we cannot ignore. 85% of Kenyans are underemployed in low-income, low-quality informal sector jobs, what we call decent jobs in the labor sector. They do not have decent jobs. And sadly, over 2 million Kenyans lost jobs in 2020 and 2021 during the pandemic, and many of them are really not yet back to work. If you read the papers on a daily basis, you'll see that industry is still in some significant state of distress. So changing this situation, Your Excellency, requires close collaboration between employers and government through initiatives such as this, and we as employers look forward to that engagement so that we can play a positive role in helping enterprises to recover, and also helping those enterprises to create the much needed jobs for our youth.
Currently, the numbers of youth that enter the job market annually, which stands at 900,000, is a real concern. Many recruiters in our economy say that they cannot find the skills that they need. And yet we know that there are a high number of unemployed youth. So what is the story behind this disconnect between the needs of the Kenya labor market and the skills, developing the skill levels of women to take up higher positions in our economy, and also to work with our learning institutions under the government to be able to recalibrate the curriculums? I believe it shows the strength of the country, the reason lies of the Kenya people and the optimism amongst the Kenya business. The economy of the Kenya is bouncing back strongly from the effect of the COVID-19 pandemic. Well, many of the business was certainly affected, though other took advantage of the Kenya's strong internet coverage and moved to using online platforms. Many people still lost the jobs, leading to increased rate of unemployment. As the market began to stagnate, there has been increased demand. And as the market begins the increased demand of skilled personnel to fill the available job opportunities, especially this requiring digital skills. With this in mind, Huawei has partnered with the Nation Media Group to create this platform that seeks to connect employer to job seekers. Huawei as a global leader in ICT, we are committed to sharing our knowledge and building capacity amongst the Kenyans so they can grow with the digital economy and take advantage of the opportunities it brings to them for the jobs and to improve their lives. This job fair could not have come at a more opportune time. It is happening during the very early days of our administration and is aligned to the aspirations of the current government, especially in increasing access to job opportunities for all Kenyans with a special focus on women, the youth, and the marginalized groups. The job fair is also in line with other job fairs which the Ministry of Labor and Social Protection has launched across the country with the aim of increasing awareness on public employment services. The ministry will be implementing a multi-sectoral strategy which aims at collaborating with a wide range of stakeholders from both the public and private sectors of the economy to implement the programs which seek to accelerate employment creation and thereby create adequate opportunities for those who are unemployed and absorb the large number of job seekers entering the labor market every year. It is estimated that on average close to 1.4 million Kenyans enter the labor market every year. In 2021 alone, a total new jobs created in the economy were 926,000, of which 172.3 thousand were in the modern or formal sector, while 753.8 thousand were in the informal sector. This shows that every year, our economy is unable to generate adequate jobs for participants in the labor market. Already, the State Department of Labor and Skills Development has embarked on skilling, upskilling, reskilling in the building and construction industry in the support of the Affordable Housing Program. The program will not only seek to provide much needed shelter to families, but is also expected to generate jobs. Towards this, the Ministry of Labor and Social Protection is in the process of developing a strategy aimed at positioning Kenya for employment. Biamono sana umanchi umuriria kwa bereko gusanga na nche imeyomurubile wense yobonjire kurunaga chagete goikabono iga omoirio kwendereti ngweba ase omutandao rio Facebook. Teresa Kemundo kutoka Muranga niga kabwatiri omurubile ngotebambia muno sana. Eric Mungai Mongare agagotegerera omurubile kurwa chinsemo chirichia Kasarani nabo igo Kerubo adole kura omochi obosongo ase chiriria daraja 2 nabo igo
Evelyn Kerubo mukomulisia uli guchonia gachera karabuse nabaigo omweli engiti mabucha skali mbia muno sana singincho mwabere mukubwatia umurobile nabaigo mbia muno sana mwanchu muligeria kwabere ko gusangana inche kuruna gachagite guika bono iga omwelio kunenda itego kwenyeringa litukoria Jumaine echitariki 20 Ense yo bonchire ni gotora chiko yekorera kura umubagani o stylish iko mwanchu muligeria maki etariki yo elinde tochikosanga ase obwama kura chinsemo chirichia stylish manchi muliginya chinsemo chichi mitandao sensemo ya Facebook nabako tonyara butambe gwitira Ndizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube nabako tonya gwitira Ndizi TV News asensemo ya website nabako tonya gwitira www.ndizitv.or.ke Heritaria ne Fridah Kerubo ngukuganiria obuligereria obia